Neke atu i te 20 tau ētahi o ngā uri o Ngāi Tūhoe e noho ana i Ōtautahi. Engari nā runga i ngā āhuatanga o te wiki nei, kua huri te ihu o Mātaatua waka ki te wā kāinga. Ko te tikanga i haramai a Hēni Kahukiwa ki te tatari mō tana whānau kei runga o te kaipuke pāhihi a Te Aratere. Engari, Kahore rātou i tae mai. Ko te kōrero atu ki a rātou i āianei, haramai tonu, ahakoa Pākehā mai, aha mai, me haramai tonu ki te taha i a mātou. Koinei mātou, ko mātou nā kaiāwhina i a rātou i reira, i Ōtautahi. Ko te mahi nui kei mua i te aroaro hei tā te kuia nei, he whakatō ki roto i te hinengaro o te whānau, me kaua rātou hei pōnānā. Engari, tāria te wā. Tamariki atu anō wāku kai reira. Kai te hoki mai rātou, aikene pea e rua nei nā Rani kua puta ake rātou i te kōrero mai kai te mahi tīkiti mō rātou hei hoki mai. Ana, ko te taima ka uru rātou i runa i te, te tima hoki mai, kua, kua, kua tae mai rātou. Ko te āwangawanga a Hēni ināianei, kei te mimiti te taha pūtea ki te whānau kei te waka a Māui tonu. Ko te kōrero atu ki a rātou i āianei, Haramai tonu, ahakoa Pākehā mai, aha mai. Ko te tūmanako hei tā Hēni anō, kei runga te whānau i te kaipuke ka ū mai ki Pōneke hei te rima karaka i te ahiahi nei. Joe Glenn, Te Karere.